Norok o photo no nogoi baksaba saiman khana baksaba saimanya khona faidi जों o video ni bisingtwi saiman laiyana poilano lamsogo norokno sini Senior Sky Tiprasa YouTube channel o faidi hinkhe जों sini main topic o thanglaiyano जों jotono saimano je thangnai 23 October o TCS hayakeba Tripura Civil Society by dakongjak 24 hours ni bagui strike hinai tei Tripura ni government bo abono goshoina harkha hinai जों saimano phiaba baksa lukosong abono manhoina hanani gosiliya wngmani nukjakha tei thik abo haino 23 October o Shanti Bazar o aroni Tiprasani Warriors Rock 24 hours strike no palon khlai tongfru aroni gunda mafia tokha kosom rok attack khaimani जों khonakha aboni bagui aroni Tiprasa Warriors Rock bo siring tongliya paithago both side ni no kusu dukhu mankha hinai bo जों khonakha tei keboni ba dugan falnok rok sokja laikha hinai bo जों khonakha aroni bisingo sini Tripura ni sini kukjaknai Mr. Rapper Zwingli hinkhe जों jotono saimano bini property rok bo sokjai rwjakha hinai जों kisa khobor mankha uansugui naikhe belai no uanama singsa tei bufru sini manthai no manui mansinai hayakheba tei bufru जों o jungjalni kogoi mansinai belai uansukjaknai tei belai uanama singsa manthai no sana thangkhe bo buini bosongle hakjalni kokse chwngbai chwngse swkang thwilaigrao belai uanao angse kok sanani thangliya paithago ang omono sanai chini Tiprasa Warriors Rock je dukhu mannai dugan falnok hayakheba property nosto khlaijakmani dakti khe justice manani wngthon hambai Soka tam sebagai Prisam kubla sebagai malia